Nah, enak. Subscribe dulu ya guys. Mukbangnya jangan lupa like, comment, dan subscribe. Bye bye. Hai guys, balik lagi semua. Akvira family, kita mukbang pringles. Namaku kenalin dulu, Akvira ya guys. Udah kalian ya guys. Di protokol kesehatan dan rezeki, dan kalian harus jaga protokol kesehatan dan panjang umur. Nah, coba yang mana ini? Coba yang... Yuk guys, kita coba yang ini guys. Aduh. Ya. Nggak aja deh. Oh ya bisa. Tapi nggak cukup lagi. Rumput laut guys, rumput laut enak. Kita coba yang mana? Coba yang mana guys? Nah guys, kita coba yang satunya ya. Ini aja. Oh ya bisa. Aduh, ya ini sampai. Nah ini lumayan kecil kayaknya. Udah. Udah apa ini? Saus krim. Krim. Gimana ya rasanya kalian? Atau pas maghrib bedok apa masih belajar gitu? Nggak apa-apa guys. Yuk, coba yang mana? Yang original. Nah guys, kita coba yang original pakai. Nah guys, kita coba yang original. Oke. Asin guys, asin dikit tapi nah guys, kita coba yang keju. Kita coba yang keju dulu ya. Habis ini terus kita try sini. Ini kayaknya kuat keju deh. Enak guys, enak. Rasa kejunya banget, enak guys. Sampai kita coba yang buat barbecue guys. Nah, ini barbecue kayaknya. Nah guys, kita yang barbecue yang hot guys, spicy hot nih. Gimana ya? Iya. Aneh guys. Susahnya. Oh, dong.
sobek yang sobek ini ya sobek enak lagi guys. Dulu ya, mari kita coba dulu. Gak pedes, gak pahit sih guys, enak guys. Enak. Pedes-pedesan guys. Pedesan. Gimana kalau kita taruh semua pringlesnya di sini kita buka semua? Gimana? Kita coba. Buka dulu semua. Oke. Ini dulu berarti. Nah guys, ayo kita taruh sini. Dia susah banget kan ini tuh. Ini sudah. Ini ditutup. Ini berarti. Nah. Nah guys, langsung kita taruh yang sebelah keju. Enak nih keju. Mana satunya tutupnya? Hilang katanya. Wah, kurang banyak sekali. Pecah lagi. Ini kalau pecah. Guys, bentar guys. Nggak cukup. Mana ya? Oh, ya. Mana? Mana? Ya. Ini dibagi apa ya guys? Mana ya? 3, 2, 1. Ya. Keluar nih kayaknya. Gak keluar. Masih gini. Wah, udah guys cukup nih. Aku dulu. Ini saus bis. Ada. Ini kalau campur langsung dingin boleh kita. Kalau kita bagus itu ya guys, kayak campur sama ini adalah kejunya kenapa? Langsung dingin loh. Coba campur. Jangan aja. Up.
Dikit lagi. Nah, kalau kita semuanya gini aku. Satu, dua. Terlalu pedas sedikit. Gimana kalau kita campur? Kayak ini. Aduh. Campur guys. Campuran. Udah lah, enak. Kita campur ya guys. Ini sudah kita campur langsung. Cocok. Enak. Enak coy. Enak coy. Kalau kalian suka yang mana guys? Apa semua? Kalau itu enggak itu dicampur. Bagus loh. Suka yang mana kalian? Apa BBQ? Apa yang BBQ? Cheese? Original? Krim? Rumput laut? Sweet kali, so sweet namanya. Nah, guys, scan dulu ya guys mukbangnya, dan lupa like, comment, dan subscribe. Bye bye. Bye bye.